Roztōmili, pomału bydzie jesiyń, już za dwa, trzi tydnie. Na polu i przez ôstatnie noce i dnie już było kapkã zima. Tōż kupa ludzi, gŏr tych starych, se już cosik pomału ôblykŏ na głowã. Bo przeca starki dycki prawiły, że nojwiyncyj niymocy idzie ôd głowy, a ôd szłapōw. A to je ganc prŏwda. Hańdowni, jak iny wiater fuknōł za dwiyrzami, to żŏdnŏ paniczka niy wylazła do pola bez szatki na głowie. Szatka chrōniła przeciw zimnu głowã, uszy, a i kark. Tōż była ô wiela lepszŏ jako czopka. Każdŏ baba miała pŏrã szatek. Jedne były szumne, w kwiŏtki, te miały do kościoła, a jak szły pomiyndzy ludzi, ba i cosik wyrządzić na gminã. Inksze ôblykały do magacynu, a jak szły do kamratki. Stare, znoszōne szatki sie ôblykało do chlywa, jak sie szło doić krowy, bo chrōniły głowã, jak sie gwiazdula ôganiała chwostym. Ale każdŏ wydanŏ paniczka miała dycki jednōm takownōm nojszumniejszōm szatkã, co pod niōm nosiła czepiec. Takōm szatkã sie wiązało na kwosek. W tyn czas kōńce musiały tyrczeć każdy z jednyj strōny. Młode wydane baby ôblykały biołe szatki z powyszywanymi kwiŏtkami. Taki szatki sie wiązało za dwa kōńce, co były wedle siebie, a dwa były spuszczōne na pleca. Ale na każdŏ szatki sie wiązało ôbyczajnie, a wartko pod brodōm, jak było zima, lebo ze zadku głowy. Gorolki rade nosiły hacki, taki wielkucne szatki, co ich ôblykały na głowã, a na pleca. Chłopi w zimie nosili roztōmajte czopki, ale tyż zŏleżało, kaj szli, a po co szli. Jak było fest zima, to gŏr górole ôblykali baranice. Kiej baji spuszczali drzewa na byka. Starzik na każdŏ kole chałpy nosili czopkã, co na niōm prawili kłapocz, bo była ajnfachowŏ, a fest starŏ. Była ôna starŏ, ta czopka, bo wisiała na rechli już ze 20 rokōw. Masorze, a ci, co chodzili po chałpach cosik sprawować, ôblykali magierki. Kulate, szyroki czopki, co ich na cieszyńskōm ziemiã skludzili snŏdź bez mala Madziarzi. A w zimie, jak przyszoł mrōz, a zimny wiater, to już wszyscy młodzi a starzi hneda ôblykali mycki z futra. Ale kiej chłop szoł do kościoła, lebo na wiesieli, to musioł mieć przeca czopkã, jak sie patrzi. W Goralii chłopi ôblykali kłobuki a strzechocze. Strzechocze sie nosiło a i jeszcze, a i kole Cieszyna. Ale potym niyskorzij chłopi na cieszyńskich dziedzinach nojradszy ôblykali czopki podobne jako ty, co nosili ajzybanerzi. Jeszcze dzisiŏ ledzykany po dziedzinach lza uwidzieć paniczki w szatkach. Starszŏ paniczka w szatce dycki miała reszpekt, ba i jak dziecka dorobiały w chałpie, a na nawszczywã prziszła starŏ ciotka w szatce, to hneda wszyski siadły na rzici. Wiycie, ta szatka, a tyn kłobuk to je wielkucny kōnsek historyje cieszyńskij ziemi. Dyć przeca, kieby niy szatka, to by niy było w kościele ni porzykane, ani krowa by niy była podojōnŏ, a kieby niy kłobuk, to by na isto niy było ôwiynzioka, a fajnackigo buncu z ôwczego mlyka.